Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ketemu lagi bersama channel Kang Mumu Dimana pada kesempatan kali ini Kang Mumu mau melihat pertanaman dari Impari 49 ya. Nah, ini pemiliknya sama ya Sama yang kemarin Nah ini Impari 49 Coba kita hitung pak 2

20 61 22 20 kilo 24 25 26 27 28 29 30 71 32 32 ya Perumpunnya. Ya. Coba Pak yang di tengah, Pak. Bisa dihitung, Pak. Pengen tahu yang di tengah. Ya yang di tengah diambil sampel aja Pak. Berapa malai perumpunnya 7, 2 1, 4 5 6 7 8 8, 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 18 20 20 22 23 23 ya hmm. nah, nah dia mereda-reda kurus-menkurus hmm. ya lihat nih malai dari Impari 49 Lata. nih 49 terpompa lebih tadi besar ya dari impari 32 dan bobotnya juga hampir sama dengan impari 32 ya untuk cara pemupukannya pak sama oh sama yang ya yang tadi sama impari 32 dua ya, ya. Hmm, cara perlakuannya sama untuk umur benih sendiri ditanamkan sama sama, sama. ya hmm, jarak tanam juga sama, sama. pak sama. Hmm, jarak tanam 30 berarti ya para sahabat 30. nih bisa dilihat nih perak tanam 30 kali 30 dengan jajar nya ini 60 ya ini anakan batang lumayan cukup besar ya dan lumayan juga kokoh iya untuk ketahanan terhadap hama dan penyakitnya juga ini cukup tahan nih pari Bisa 49 lumayan gitu mm -hmm. untuk, untuk seperti silu dua ting gitu yeah. nih ini bisa disebut pengganti Imparit 32 ya, para sahabat Ini nih. Juga. Itu nasinya sama itu, enaknya sama 32. <laughs> ya, nih. Perkembangan dari cobaannya Ade sauna enak pasti dari... engke ya di nonghoyo. Ya 49. Hmm. Ini umurnya berapa, Pak? Baru hampir 70 lebih, 75 kadang-kadang. 75 ya ini sekitar di ya, sama sih umurnya sama 72 kayaknya. 75 hari setelah tanamnya nih, para sahabat nih. Hmm. Ini untuk burung gimana aman, Pak? Ya, ibu burung mah rada rada ada ketiko. Hmm. Tapi kalau dilihat ini daun benderanya tegak ke atas biasanya hmm. agak kurang nih burung biasanya kalau yang tegak daun benderanya ke atas biasanya gak kurang menyukai dengan tanaman morfologi seperti ini nih dilihat dari hama penyakit ini lebih aman dari BLB ya nih. uh, uh lihat nih lebih 200 igc coba dihitung Pak permalainya Pak lah berapa bulir nih 48 48 50 mah ini 5255 5455 genap 5 genap 7 5 8 5 60 kena 62 16 16 16

lebih besar dari impari 32 dan lebih panjang. Hmm. Ini usia 75 sampai dengan 20 80 hari ya setelah tanamnya. Hmm. Kalau yang sudah menguningnya, lihat nih. Hampir sama ya. Kuning bersih ya kuning bersih hmm. untuk cara pemupukannya tadi sama perlakuannya seperti di impari 32 ya bayangkan hmm. sini

Tunggu nanti YouTube-nya 8 88 82 83 84 85. Jadi 285. 285 mantap. Jolah, bagi, ya lebih 200. Oke, para sahabat Kang Mumu, dimanapun kalian berada, mungkin itu jalan-jalan pada kesempatan kali ini melihat perkembangan Impari 49. Ini merupakan Benih rekomendasi untuk ditanam di tahun 2025, karena ini ketahanan terhadap hama dan penyakit sangat tahan, ya para sahabat. Selain itu, produksi yang cukup tinggi dan juga bobot dari bulir gabah ini sama dengan impari 32. Kemudian, untuk malai sendiri ini lebih panjang dari impari 32 makanya ini menjadi unggulan untuk ditanam khusus di daerah irigasi bagi para sahabat yang mau mencoba dengan jenis padi ini link pembeliannya ada di deskripsi dan bagi para sahabat di Nusantara yang pernah menanam dari jenis padi ini bisa berbagi informasi di kolom komentar. Akhirul kalam, Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.